Hi All India Radio Kohima. Ching müdung cho ke hajar nyama kipa nya. Kudi nya nya manga yariba manga tside ihsa tapche tikere. Yusi Kiro John Anar. Tungde yusi. Parliamentary Committee, Core Committee members tinü Naga political khi yu shulüm chingmudungcho thare tharo la yulüm tanung. Advisor Tourism, Art and Culture H Khehovi Yepthomi nü yangzirüti te jama liliya sa tsuzarüti te bimüchinungba tsachicho. Ko Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, Chief Minister Neiphiu Rio ko Deputy Chief Minister Y Patton nü tulu ni tsati yuwa seochicho. Yusi atsizana. Minister for Planning, Coordination, Land Revenue and Parliamentary Affairs Nipah Kronu nü yocho, Naga political khi yu shulüm Parliamentary Core Committee nü chingmudungcho thare tharo la Member of Parliament angeting zenü yulüm tanung echo. Kronu nü media te yocho, hiba atungche tsü ata Kohima la Chief Minister Residential Office la Core Committee yo yulüm ta la tungche cho echo. Presidential election yo mock drill tsü chingmudungcho thare tharo la linung echo. Kronu nü yocho, yangza yukidarüti mülung paba kala atuka atsing zenü kharoko ko ate la hiri tsü hiri mülung kala amüshamda ronungba lungtire cho. Hiba yulümda la Core Committee yo alümcho sa kitanung eba Kronu nü yocho. Minister nü müthesocho. Core Committee yulümda la KOT arüh thare manga nü ro nohlüm khecho echo. Advisor for Tourism, Art and Culture H Khehovi Yepthomi nü yocho, yangzirüti atümung nü ihsa jama suro liliya tsü tsuzarüti ko kunushang ti khyang bimüchinü tsing icho sonung sata licho. Ade Dichipami village la dulu ni tsati müze tuchonü Yepthomi nü Dichipami yo yangzirüti nü kunuti khyang jama liliya tsing yu ngiche socho shulüm ningsecho. Abinü yocho, dulu ni tsü Sumi yucho yo atungte tsati khüdu lile ko hiroh-i tsati tsü ala tsü yangti la lungpinü checho mungrecho. Advisor nü yocho, abinü tourism yo department yo pha vicho hikotinü Dichipami yang khyang hajar anya thare ke kang Hornbill tsati la nohlüm khyasonung tsatsa aku chacho echo. Tunüo hiba yang la tsati la bi ko nguchi atümung la khütang khingcho ngurecho. Advisor nü sa abi müyang rorüti mükang müsha yang yo GPT ko yangzirüti atümung te hiba tsati langenü khyacheh socho shulüm künyangrecho. Assam ko Nagaland yo Governor Professor Jagdish Mukhi nü Sumi yucho apüm te tulu ni tsati yuwa seyocho. Hiba tsati ku jama suro liliya lümkeh repa chomüchinü Governor nü Sumi kunuti te bekuronü Naga li atsau ko akehta tsachehnung tsachicho. Yuthra ku Chief Minister Neiphiu Rio nü Sumi yucho apüm te tsati yuwa seyocho. Rio nü hiba tsati ku achingkehta atsau ko polo thangchi hirochehnung lungtirecho. Khaulang Deputy Chief Minister Y Patton nü Sumi yucho te lede amung ani yo lümlong hinungba chomüchicho. State BJP legislator ti ko anguchirüti atümung nenglanü Deputy Chief Minister nü tsati yuwa seyochicho. Nagaland tsü hakamnü pemüchanü NDA candidate Droupadi Murmu tronungba chungchehko. Presidential candidate tsü müwanya nyümong Dimapur ro hotingnü abakyanü Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, UDA Chairman TR Zeliang, Cabinet Minister ti, Advisor ti, MLA ko BJP langnürüti ko nguchirüti yola Niathu Resort Chümoukedima la kutotinü yulümtachola abakyanü abakya khyang tronung yo tsingdhingcho. Presidential candidate yola Union Minister of Ports, Shipping and Waterways and Ayush, Sarbananda Sonowal, Union Minister of State for Social Justice and Empowerment Pratima Bhoumik, ko BJP National Spokesperson Sambit Patra hirinü müyangdanü rocho. Yulümtaba khalang State BJP President ko Minister for Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along nü media te yuchodanü yocho. Chingmudungcho thare ke yo presidential election la legislator ti apümnü Droupadi Murmu tronung echo. Murmu tsü administrative lushula akhangcheh amüdhere eba yonü Minister and State Spokesperson Nipra Kronu nü yocho Murmu nü tribal müyurüti ko Nagarüti yo legislator ti atümung khyang te lümdhing jürecho. Ko NPF MLA ti apüm tsünü legislator tinü pemüchanü murmu tronungba chungcheh kocho. Khaulang Chief Minister Neiphiu Rio nü NDA nü Murmu khyang President pümji todanungba müthehcho nengdang kose yuva se yocho. Yutraku Rio nü Prime Minister Narendra Modi nü lanüba pohki NDA lanürüti, Union Home Minister Amit Shah, BJP President JP Nadda hiri nü tribal khingkurü Murmu throchehcho shulüm künyangrecho. Deputy Chief Minister Y Patton nü sü yocho, Murmu nü chicham müthehcho aichi, abükyü tsü President pümji nengdang te abi shuecho. COVID-19 yo vaccine dose khyücho thümnü lirüti apüm shulüm, müzanung shulüm dose ala tsü, anyüba dose khyüba khanglang shonü turo khanglang khyülinung mülako. National Technical Advisory Group nü Group on Immunization nü vaccine tsü chonü taku khanglang khyünung licho lanü, khyüchochonü chonü taro khanglang khyünung mülako. Health and Family Welfare Ministry Secretary nü yanglizati ko Union Territories ti apüm yang hiba yunü hi shati trako. Health Ministry nü yocho, CoWIN system lanü lasü hiba amülichi tsü müchungchichakocho. Ministry nü yanglizati ko Union Territories ti apüm te, kang thürükeh mungsharüti apüm, lola hakam rükurüti ko bekhulang tungte tsü nguchirüti atümung khyang Har Ghar Dastak 2.0 campaign ku hiba vaccine tsü jünungba müthehsohcho. Hi All India Radio Kohima lanü mütozah yusi müthehchore. Ade Nagaland la COVID-19 positive thüro asi rangchehcho, Dimapur lanü münga ko Kohima lanü khüdu thsacho. Arangchehcho tsü atümung yorta mükiba thanye chungko. Atsiba khanta mükiba müya kadala asacho ko akyangcho sü khiyu mühle. Guwahati High Court Kohima Bench tsü Seva Kendra te chingkehtako. Hiba tapche tsü müwa nyümong Chief Justice of Guwahati High Court Assam, Mizoram, Nagaland ko Arunachal Pradesh, Rashmin Manharbhai Chhaya nü müzeh throchehcho. Guwahati High Court Judges yukharüti Justice Lanusangkum Jamir ko Justice Kehhoto Sema anyidingnü hiba tapche la nohlüm khyücho. E-Seva Kendra tsü müyurüti tikehnung yo One Stop Center lile ko hikhu yukhaba lushu nguchiba la shati mübichinung. Hikhunü sü legal services ko case file thsaba apüm la e-service ku nguchichehnung konung. Department of School Education nü yangdi subdivision ko district level yo akheh amüdhe müdümti apüm yo athati administrative officer ti ko NGO ti atümung te palu mükyah lanü district ko state level yo authority nengdang Teachers Award 2022 nengdang authority yo aneng nominate thsa müthehchinungba tsü teko. Authority tsü thsa hakam ko private school ti anyiding lanü khyünung. Authority sürünü akheh amüdhe lushu atsau külüpnungba ko akhizarüti anyicho atsau kangsohnung nengdang mükap nguchi yacho hiri atümung nü chiye nengdang aneng jünungba aling thsanung. Nomination form tsü District Education Office ti apüm la ngunung. Department nü sü Governor yo award shulüm pathsa thingcheh nguchirüti school yo athati aneng jünungba thsachiko. Khaulang department nü sü authority sürü private ko government school ti la nguchi yarü sürü kinyamung khunü athsakeh karonü chalo hilo kangpehcho ko thsahang chahnü arüh ku tusü müngueba liro hiri shulüm financial assistance tsiku arüh ku jünung nengdang department yo website la form kyo aneng müthehnungba müthehsohcho. Form jünung yo achangka nyümong tsü DEO mahkhang SDEO office la hiba chonu thürekeh tsü achangka kihsa jüko. Deputy Commissioner Wokha Ajit Kumar Ranjan nü Tsungiki Second Bazar lanü Doyang Bridge Mokokchung kala chimudungcho thüre lanü thüre thüro tashi anyüzeh lanü 7 PM lanü 7 AM tashi gari mürachinung yuzeng müthehsohko. Hiba yuzeng tsü NH2 Wokha Mokokchung ko Wokha Chukidung yo two lane lang külüp yaba ku ayadi yuzeng yorecho. Hiba bekhyah la shizerüti atümung te Alichen, Mamondong, Sungro, Doyang, Wokha hiba lang langnü rachinungba müthehsohko. Yusi changkanung shulüm tungte yusi thali. Parliamentary Core Committee members tinü Naga political khiyu shulüm chimudungcho thüre thüro la yulüm tanung. Advisor Tourism, Art and Culture H Khehovi Yepthomi nü yangzerüti te jümü liliya tsü tsuzarüti te bimüchinungba thsachicho. Ko Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, Chief Minister Neiphiu Rio, ko Deputy Chief Minister Y Patton nü tulu ni thsati yuva se yocho.